Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu, 9 hari bulan 9, begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepunka Iban enggau berita tu. Opis Menteri Pengerai Malaysia cakah mutarka penanggul makai lebih ari ke patut enggau nemu ulah rakyat Malaysia lebuh ngambi pemakai tu tau ngundang risiko penyakit tindak berampit NCD ke majak nambah ninting hari. Sapit Menteri Pengerai Malaysia Datuk Lukanisman Awang Sauni nyemetak benar madahka sebagi ari atur ti dipejalaika iya nya ngeletak chukai eksais ngagai ai irup begula baka ai berkarbonat enggau ukai berkarbonat sereta ai 3 dalam 1 ti deka dipejalaika Opis Menteri Wang enggau Kastam Diraja Malaysia. Kelimpah ari nya dalam timpuh ke semak, Opis Menteri Pengerai mega dipadahka sida deka numbuhka sistem gred baru ti meri gred ai irup nitihka penyampau gula ngena chara mandatory. KKM mega bejalaika program War on Sugar setipak enggau langgur strategik ngurangka gula ba rakyat Malaysia 2024 ngagai 2030 ti dipejalai ngena saup orang ba mayuh bengkah renggat. Subjek matter yang dibincangkan adalah berkenaan pemakanan dan juga isu-isu pemakanan ini banyak melibatkan tentang penyakit-penyakit yang sering kita dengar iaitu NCD, non-communicable disease, seperti kencing manis, darah tinggi, dan juga yang bersangkut paut berkenaan tentang pemakanan ini juga adalah berkenaan tentang isu kanak-kanak bantut ataupun stunting dan juga obesiti. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah pengerami ramah mesra begulai enggau responden penemuai matau aktiviti ngumpul data banci pengerai NHMS 2024 di Masjid Jamal Adin, Taman Tunku Miri. Program banci pengerai tu dipejalaika kenyau hari 16 hari bulan 7 nyentukka ngagai bulan tu. Ba aum pengarang berita ke sama berindik ari kes makai pemakai tindak bersih ba Maktab Rendah Sains Mara MRSM Taiping, orang ke bejual pemakai ba palan perintah kelebih agi ba sekula enggau hospital dipinta ngemeratka pengerai enggau pemeresi lebuh nyediaka pemakai. Datuk Lukanisman madah penusah ti nyadi deka meri empas ti enda manah ngagai pengguna kelebih agi nembiak sekula ke meli barang pemakai ke alai Opis Menteri Pengerai enda empelita enggau perkara nya. Kita menggunakan akta Seksyen 11 Akta Pemakanan 1983 di mana kita sedang melakukan penilaian dan juga siasatan rapi dan juga tindakan akan diambil kepada pengusaha makanan tersebut dan juga masyarakat saya galakkan untuk sentiasa bersiap sedia menyalurkan maklumat yang tepat dan juga tidak mendiamkan diri sekiranya melihat sesuatu kes tersebut berlaku. Kena 30 hari bulan 8 tu tadi, 31 iku nembiak dianjung berubat ngagai hospital udah bekau makai pemakai ti enda bersih ba MRSM Taiping. Pengawa Perintah Sarawak nyediaka agih belanja 100 juta ringgit kena nyeruri klinik enggau kuarter staf Opis Menteri Pengerai nyadi berita manah ngagai sida ti gawa ba klinik ti bepalan di menua pesisir enggau ulu sungai. Adun Tamin Christopher Gira Sambang madah bisi agih belanja khas nya klinik pengerai ba kandang menua pesisir baka di Selangau ulih diseruri enggau jampat. Klinik kesihatan perlu baik pulih dengan segera untuk kemudahan awam. Kerana kemudahan di luar-luar bandar amat uzur sekali. Jadi itu harapan saya sebagai wakil rakyat di Dun Tamin. Ia madah tajak perkara berkaul ngau pelajar serta pengerai baruh kuasa Perintah Besai, tang Perintah Sarawak deka ke perengka guna ti nyau jai ba sekula tauka klinik ulih diseruri enggau lengkas. Ia madah atur ngemendarka agih belanja dulu enggau minta bayar pulai baru ari Perintah Besai nya diperati ulih ngelengkaska pengawa nyeruri klinik enggau sekula ke udah nyau jai di Sarawak. Ia mansutka jaku tu udah ti bejadika program SCSJ renggat semifinal di Sibu. Gira madah di Selangau agi mayuh klinik ke udah nyau jai ke alai palan alai berubat enggau kuarters patut dulu agi diperunding. Pihak mega sekula ba ulu Sungai Selangau kelebih agi buding nembiak serta kuarters patut diadu enggau jampat. Penyampau kes denggi bisi nurun ngagai 1,765 kes ba minggu epidemiologi ME35 ke diriput ari 25 ngagai 31 ari bulan 8 enti dibandingka 1,980 kes ba minggu sebedau nya lalu bisi 4 kes pemati ketegal denggi. Tuai Direktor Opis Pengerai Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan madah penyampau semua kes denggi ke diriput naka ME35 iya nya 96,572 kes enti dibandingka 80,201 kes ba timpuh ke sama taun 2023. Ba sebengkah penerang berita kemari, iya madahka bisi 88 kes pemati ketegal denggi diripotka enti dibandingka 57 kes pemati ba timpuh ke sama taun 2023. Penyampau kandang endur ti bisi alai denggi berampit ti diripot ba ME35 iya nya 64 bengkah palan enti dibandingka 85 bengkah palan ba minggu sebedau nya. Ari 64 bengkah palan ke diripotka nya, 45 di Selangor, 7 di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur enggau Putrajaya, 3 di Negeri Sembilan, Kelantan enggau Perak sereta sama siti di Kedah, Sabah enggau Sarawak. Iya madah risiko denggi ngelekai deka majak nambah kelebih agi maya pemisi sekula enggau pemisi besai ketegal orang mayuh mindah. Tegal nya, Opis Menteri Pengerai nangkan mensia mayuh nyengkaum sida sekula enggau kontraktor ngambi seruran nentuka nadai utai ke tau nakung ai ba luar premis ti tau bendar alai nyamuk betelu sebedau pemisi sekula penggal kedua enda lama agi. Opis Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa KPWK keras deka mutarka isu sosial kelebih agi ba kandang ulu sungai. KPWK nengah Kaunsil Pemansang Sosial MPS ngatur Program Randau Pemansang Sosial RPS enggau tuju kena meri penerang ngagai raban bansa pasal perintah keras deka mutarka 14 isu sosial. Tu nyengkaum isu sosial pasal gian dadah, jenayah reta tengkira, jenayah seksual ngagai nembiak mit enggau orang indu, bejamah ba ruang bilik nembiak indu betubuh bisi, nikah enggau sarak, pengerai untak, orang bekedayau nadai endur diau, seranta, jenayah cyberbully enggau orang tuai. Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiyah Sapiee madah, chara besasar ngena saup ari semua orang enggau raban komuniti dikarap ulih nyapai tuju ti deka nentuka nadai agi raban bansa di Sarawak dikemelu. Iya mansutka jaku tu ba pengawa alai nutup RPS Edisi Ketiga 2024 iya ke diatur ba Kampung Tegelam kemari. Program tu ngena kerejasama Opis Residen Bagi Menua Samarahan enggau Opis Pelilih Gedung naga 200 iku orang ari 20 bengkah opis, ejensi perintah NGO enggau ngemujurka RPS tu. Festival Kuih Bulan ukai semina diintu raban China tang mega dikunsi begulai sama enggau raban bansa ke bukai. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal, Datuk Michael Tiang Ming Tee madah, nengah mayuh macham bansa pengerami ke bisi di Sarawak deka majak berakup entara pangan diri ti enda ngira bansa enggau gaya pengidup. The unity of our people that makes Sarawak stronger. So let us work hand in hand, continue to celebrate all festivals together and be proud of being a Sarawakian. Iya mansutka jaku tu maya bejadika Showcase Festival Kuih Bulan di Sibu. Program kolaborasi taun kedua ke diatur begulai enggau RTM Sibu, JKKK Desyen Barat sereta Service Centre Dun Pelawan tu dirami enggau mayuh macham pengawa ba sepemanjai hari kelimpah bisi panggau pemerindang. Sarawak megai tanggungpengawa ke besai lebuh ngelakuka asil seni nembiak menua tu. Kepala Direktor Opis Budaya enggau Seni Menua Mohamad Amran Mohamad Haris madahka pekara nya dipandang ari pengawa nyediaka agih belanja enggau bantu ti meruan ari Perintah Sarawak kena bejalaika pengawa nya. Iya bisi bendar pengarap enggau kerejasama ke bansa nya deka ulih ngadaka mayuh agi nembiak seni ke penguntung rebak dudi ila. Mohamad Amran mansutka jaku tu maya nutup Festival Irama enggau Tari Sarawak 2024 di Kuching. Teks jaku iya dibacha Direktor Opis Budaya enggau Seni Negara Sarawak, Nursila Nur Sulaiman. Ba pekit nya bisi tujuh raban ngajat enggau 10 iku pesereta lagu asal merindang ngarika Sarawak ba renggat nasional bulan 11 ti deka datai enggau pengerami ngajat taun baru. Renggat semifinal Anugerah Carta Sapa Juara ACSJ ke-8 di Sibu diatur enggau rami ke alai 12 iku penyanyi ari menua tu mujur dipilih enggau masuk renggat final. Finalis ke pemadu biak Hani J ti keterubah iya mujur masuk renggat final ACSJ tu enda nyangka dipilih nyadi siku ari finalis laban betandingka enggau bala penyanyi ti tebilang ba dalam industri muzik Iban. Saatnya memang tidak menyangka sebab dalam 25 artis memang power, memang power lah. Dengan umur kita yang tahun tu 19, dengan orang yang lebih berpengalaman, rezeki. Lalu Dara Helena berterima kasih laban semua langgur dipejalai ke enggau lancar. Ia madahka pengawak ia bedau temu laban dia tu dekat nyedia ke diri enggau silik kena bertanding ba renggat final ti dekat diatur di Betong Ila. Sangat sengit, menakutkan, semua hebat-hebat dan semuanya ada kreativitas masing-masing dengan vokal masing-masing. Itu yang membuat saya agak gugup juga dan agak gementar. Kelimpah ari dua iku penyanyinya, 10 iku penyanyi ke bukai ti mujur dipilih ngau masuk renggat final ianya Donny Lang, Ramles Walter, Diana Shini, Richard Lee, Anthony Usan, Urai, Steve Shagan, Tony Rumpang, Jeffrey Lawrence ngau Raban Lemambang Lemai. Sesi latihan nguji scuba ba kolam ke diatur Gerempung Wartawan Utara Sarawak NSJA meri peluang ngagai penyerta kelebih agi raban media pasal pemerti ati senentang cara nyelam seraya mandang ke potensi Miri nyadi palan ala nyelam ti betaraf dunya. Chairperson Pengatur Latih Nguji Scuba Noriza Jau Mada, inisiatif tu ukai semina nyikap bala penyerta ngau pengelandik nyelam tang mega ngemerat ke pengawak kritikal media ba pengawak ngelaku ke pengelikun lebuh nyelam ngau nyaga rampak menua. Ia maksud ke jako tu maya latihnya ba kolam renang Kelab Gymkhana Miri. Berbak ngonya pengajar scuba Lim Tung Yu madah ke gaya kanang tasik Miri ti mar nya alai sidak kenyelam dilalau ngamik nguluk kus dulu kena nelebak ke diri ngau gaya kanang tasik di Miri. Sekarang kita Miri sini kita adalah bulan 3 sampai bulan 11 kita adalah musim diving. So kebanyakan yang diver datang sini dekat Miri sini challenging sikit. So kita perlu ambil course lagi bagus lah. So you ambil course, lepas tu ambil course you boleh tahu apa-apa yang kita perlu tahu dalam air, apa yang kita boleh buat dan kita boleh mengelakkan banyak kemalangan. Enam ikut kaban NSJA bisik peluang ngau nguluk kos di keterubah yang diatur ngagai raban media. Satu apa perkara baru iaitu menyelam di dalam air menggunakan apa tu menggunakan scuba yang lengkap ini supaya apa tu memberi pengalaman baru kepada kita lah sebagai wartawan kerana kita bukan hanya bertugas di darat tetapi juga kita pun bertugas di air dan keperluan kemahiran ini penting untuk kita membuat lebih banyak liputan berita sehingga ke dasar laut. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu, Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri mupuk dulu.